ดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรม FI เกษตรศาสตร์เว็บบินาร์นะครับและในครั้งนี้นะครับเรามาในหัวข้อการถ่ายทอดเทคโนโลยีข้ามพรมแดนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยนะครับหรือ cross border technology transfer นะครับและในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องกัดโมเดลนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ากัดโมเดลคืออะไรในวันนี้ทุกท่านจะได้รับทราบแล้วครับว่ากัดโมเดลคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรในการพัฒนาอาหารฟังก์ชันหรือการศึกษากลไกต่างๆที่เกี่ยวกับอาหารฟังก์ชันนะครับและวันนี้นะครับกิจกรรมในวันนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากเมืองนวัตกรรมอาหารส่วนขยายณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพขครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านนะครับท่านมีความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับในเรื่องของกัดโมเดลนะครับท่านแรกนะครับรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพันธ์แก้วสมพงศ์นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านที่2นะครับจะเป็นดร.เดเนียลคอมแมนนะครับเป็น Senior Lecturer นะครับจากDepartment of Applied Science จากมหาวิทยาลัยนอร์ทัมเบียที่ UK นะครับแล้วก็สำหรับในหัวข้อแรกนะครับในวันนี้ที่อาจารย์สุทธิพันธ์ท่านจะพูดถึงนะครับจะพูดถึงในหัวข้อ Prebiotic Research and Trend นะครับอาจารย์สุทธิพันธ์นะครับท่านจบการศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมนะครับที่สหรัฐขออภัยครับที่สหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็งานวิจัยนะที่เกี่ยวข้องของท่านนะครับจะเป็นด้าน Enzyme Application and Production นะครับปัจจุบันนะครับท่านทำงานด้าน Prebiotic Preparation by Mannes Enzyme นะครับแล้วก็ท่านยังได้รับรางวัลเมธีส่งเสริมนวัตกรรมจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับประจำปี 2546 นะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเชิญพบกับหัวข้อแรกนะครับในวันนี้นะครับ Prebiotic Research and Trend โดยรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพันธ์แก้วสมพงศ์ครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมสุทธิพันธ์แก้วสมพงศ์นะครับเป็นอาจารย์ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้เนี่ยจะขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพรีไบโอติกนะครับแล้วก็แนวโน้มของการพัฒนาและการใช้ประโยชน์พรีไบโอติกในประเทศไทยนะครับซึ่งถามว่างานวิจัยด้านพรีไบโอติกเนี่ยเกี่ยวข้องกับกัดโมเดลยังไงก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็จะนำมาใช้ในการศึกษานะครับกัดโมเดลโทษนะครับก็จะนำก็พรีไบโอติกนะครับก็จะนำมาใช้ในการศึกษาในเรื่องของกัดโมเดลมาใช้ในการศึกษาตัวพรีไบโอติกนะครับว่าเราจะพัฒนาพรีไบโอติกยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอต่อนะครับโดยหัวข้อที่จะพูดวันนี้นะครับก็เบื้องต้นก็จะเล่าเรื่องราวทั่วๆไปก่อนนะครับเกี่ยวกับอาหารฟังก์ชันนะครับหรือ functional food นะครับแล้วเราจะเข้าประเด็นของ prebiotic นะครับแล้วในพาร์ทสุดท้ายก็จะขอเล่าเกี่ยวกับงานวิจัยที่เกี่ยวกับ monosaccharide นะครับในฐานะที่เราพัฒนาเป็น prebiotic ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่ทำณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับและคงจะชี้ให้เห็นว่าเราเอากัดโมเดลเข้ามาใช้ในการพัฒนาตัว prebiotic นี้ยังไงนะครับอย่างแรกนะครับด้วยสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปนะครับเทรนด์ของอาหารเนี่ยคนเราเนี่ยเริ่มสนใจตัวอาหารมากขึ้นนะครับเราไม่ได้กินอาหารแค่เพียงอิ่มอย่างเดียวแล้วนะครับเรากินอาหารเพื่อประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะครับเราหวังว่าอาหารที่เรากินเนี่ยจะช่วยรักษาสุขภาพเราทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นนะครับประโยคที่บอกว่า you are what you eat เนี่ยเริ่มเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีในแนวคิดของการที่รับประทานอาหารเป็นยานะครับไม่ใช่รับประทานยาเป็นอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมยุคใหม่นะครับคนก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าแค่เป็นสารอาหารนะครับนั่นก็คือรับประทานอาหารเพื่อช่วยรักษาสุขภาพเราให้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้เรามีอายุยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่อาหารฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่เราคิดว่าเราจะรับประทานเพื่อทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นในอนาคตนะครับทีนี้ถามว่าก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของอาหารฟังก์ชันว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงเนี่ยผมขออนุญาตทำความรู้จักกับในส่วนของระบบย่อยอาหารของมนุษย์นะครับในระบบย่อยอาหารของมนุษย์เนี่ยเมื่อเรามองเข้าไปนะครับมันจะมีพื้นที่ค
ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นระบบที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนมากกว่าปกตินะครับและในตัวลำไส้ของเรานะครับก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์จำนวนมากนะครับโดยที่ถ้าเราไปดูเนี่ยในระบบลำไส้โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่ของเรานะครับก็จะมีจุลินทรีย์เนี่ยเป็น10 ยกกำลัง 11 ถึง 10 ยกกำลัง 12 เซลล์นะครับเยอะมากเรามีจุลินทรีย์ตลอดแนวระบบย่อยอาหารของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ปากไปถึงตัวกระเพาะลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับเยอะที่สุดที่ลำไส้ใหญ่นะครับเราคิดว่าในระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยเรามีจุลินทรีย์มากถึง 10 กำลัง 14นะครับซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีหรือไม่ดีได้นะครับถามว่าหลักฐานที่บอกเราว่าจุลินทรีย์เหล่านี้มีความสำคัญทำให้เรารู้สึกสุขภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยก็เอาง่ายๆอย่างสมมุติว่าถ้าท่านทานอะไรที่ผิดปกตินะครับระบบจุลินทรีย์ในลำไส้เกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นท่านก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือท้องเสียเกิดขึ้นนะครับนั่นก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในลักษณะของตัวระบบย่อยอาหารนะครับเราจะเห็นว่าอาหารทุกอย่างที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะผ่านระบบย่อยอาหารแล้วก็ไปสู่จุลินทรีย์ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เหล่านี้นะครับซึ่งรายละเอียดของตัวลักษณะของจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวระบบย่อยอาหารพวกนี้ก็จะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งมาพูดในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือท่านดร.มัสรินนะครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องไมโครไบโอตาเป็นหลักนะครับก็จะพูดถึงตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านในวันนี้ก็คือว่าในระบบย่อยอาหารของเรามีจุลินทรีย์ปริมาณมากนะครับจุลินทรีย์เหล่านี้ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้ตัวของเขามีสุขภาพดีและถ้าจุลินทรีย์ในระบบย่อยอาหารของเราเป็นจุลินทรีย์ที่ดีสิ่งที่ตามมาก็คือร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับนั่นคือความสำคัญที่เราขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมนำมาเสนอนะครับก็คือว่าเราพยายามที่จะดูว่าอาหารอะไรบ้างที่เรากินเพื่อส่งเสริมให้จุลินทรีย์ที่ดีมีอยู่ในร่างกายเรานะครับก็คือตอนนี้ท่านก็จะเริ่มได้ยินคำว่าโปรไบโอติกนะครับแล้วก็พรีไบโอติกมากยิ่งขึ้นนะครับโปรไบโอติกเนี่ยเรารู้จักกันมานานมากนะครับเรารู้จักกันในรูปของนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตนะครับนั่นคือโปรไบโอติกคือตัวจุลินทรีย์นะครับแต่สิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้คือตัวพรีไบโอติกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรกับพรีไบโอติกเนี่ยต่างกันไงนะครับโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์นะครับอยู่ในตัวลำไส้ของเรานะครับและก็มันสามารถที่จะยับยั้งให้จุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์หรือจุลินทรีย์ก่อโรคเนี่ยเติบโตไม่ได้นะครับแล้วเราก็รับประทานกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมีในอาหารพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวนะครับพวกแหนมพวกถั่วเน่าอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีพวกโปรไบโอติกอยู่นะครับสิ่งที่อยากให้จำก็คือว่าโปรไบโอติกเนี่ยเป็นตัวจุลินทรีย์นะครับทีนี้พรีไบโอติกคืออะไรนะครับพรีไบโอติกไม่ใช่ตัวจุลินทรีย์นะครับพรีไบโอติกคือสารอาหารของจุลินทรีย์นะครับคอนเซปต์ของพรีไบโอติกก็คือว่ามันคือสารอาหารที่นะครับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์สามารถกินแล้วก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้นะครับเมื่อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เติบโตได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรีไบโอติกเป็นสารอาหารนะครับเรามีความสนใจเรื่องพรีไบโอติกมากขึ้นในช่วงระยะ10 ปีที่ผ่านมานะครับในบ้านเรามีสารอาหารหลายชนิดมีอาหารหลายๆชนิดที่เริ่มมีการใช้ทั้งโปรและก็พรีไบโอติกเข้ามาร่วมด้วยนะครับทีนี้ถามว่าสารอะไรบ้างที่เราถือว่ามันเป็นพรีไบโอติกนะครับเราก็จะต้องบอกว่าพรีไบโอติกที่ตัวที่จะใช้เป็นพรีไบโอติกได้นะครับจะต้องเนี่ยทนต่อระบบย่อยอาหารส่วนต้นนะครับก็คือไม่ถูกย่อยในปากไม่ถูกย่อยในกระเพาะไม่ถูกย่อยในลำไส้เล็กนะครับมันจะต้องเหลือรอดไปถึงลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็มันจะต้องถูกหมักโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็มันสามารถป
รโมทการเจริญเติบโตของตัวโปรไบโอติกได้นะครับและมันส่งผลในเชิงบวกกับสุขภาพของตัวมนุษย์ซึ่งมีเป็นโฮสต์ของตัวจุลินทรีย์งั้นนะครับแล้วก็ตัวพรีไบโอติกที่ดีนะครับก็ต้องทนต่อกระบวนการแปรรูปอาหารด้วยนะครับอันนี้เป็นไครทีเรียเบื้องต้นนะครับของการที่จะบอกว่าสารตัวไหนที่เราสามารถใช้เป็นพรีไบโอติกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่าโปรไบโอติกเป็นตัวเซลล์จุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์ซึ่งมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับพวกนี้ก็อย่างเช่นพวก Lactobacillus Streptococcus หรือ Bifidobacterium นะครับส่วนพรีไบโอติกเนี่ยพรีไบโอติกเป็นสารอาหารนะครับที่ไม่ถูกย่อยในส่วนย่อยในส่วนต้นของระบบย่อยอาหารนะครับแล้วเข้าไปอยู่ในที่ตกไปถึงตัวลำไส้ใหญ่นะครับจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ก็จะใช้ประโยชน์แล้วก็เจริญเติบโตจากตัวของมันได้นะครับนั่นคือตัวพรีไบโอติกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับยังมีแนวคิดใหม่ก็คือว่าการที่เรากินตัวจุลินทรีย์โปรไบโอติกอย่างเดียวหรือเรากินตัวสารอาหารอย่างเดียวนะครับมันอาจจะช้าไม่ทันใจก็มีคอนเซปต์ของการใช้สารอาหารที่เรียกว่าซินไบโอติกนะครับก็คือเป็นการใช้ผสมกันระหว่างตัวโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกใส่ไปพร้อมกันนะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นเทรนด์ใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็มีการใช้นะครับก็คือใส่ทั้งสารอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ให้เรากินเข้าไปนะครับแล้วเราก็หวังว่าจุลินทรีย์ในระบบย่อยอาหารของเราจะดีขึ้นนะครับอันนี้คือซินไบโอติกนะครับทีนี้มีหลายๆท่านถามผมว่าพรีไบโอติกเนี่ยต้องซื้อไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพรีไบโอติกไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับพรีไบโอติกเนี่ยมีอยู่ในอาหารหลายๆชนิดนะครับมันเป็นส่วนขององค์ประกอบอาหารซึ่งถ้าเรากินอาหารเหล่านี้นะครับอย่างเช่นพวกผักผลไม้ที่ปรากฏบนจอเนี่ยอย่างเช่นตัวเห็ดตัวอาร์ติโชกตัวหอมนะครับตัวแตงโมแอปเปิลอะไรพวกนี้เนี่ยเรากินพืชผักเหล่านี้เนี่ยเราก็จะได้พรีไบโอติกซึ่งเป็นสารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ที่ดีในระบบลำไส้ของเรานะครับเพียงแต่ว่าด้วยพฤติกรรมของการบริโภคในปัจจุบันนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะบริโภคอาหารเหล่านี้น้อยหรือไม่เป็นที่ชอบใจในเรื่องของการบริโภคนะครับทำให้เราเลยต้องหาพรีไบโอติกเพื่อเป็นอาหารเสริมจากแหล่งอื่นมาใช้ในการบริโภคของเรานะครับถามว่าพรีไบโอติกที่รู้จักกันเยอะๆนะครับก็อย่างเช่นฟรุกโตโรโกแซคคาไรด์เนี่ยเรามาดูว่าอย่างไงกล้วยนะครับเรามีปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับในพวกพืชผักเหล่านี้มีปริมาณ FOS ฟรุกโตโรโกแซคคาไรด์เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเพิ่มเติมได้แต่ก็อย่างที่พูดนะครับก็บางทีพฤติกรรมการบริโภคของเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีจนกระทั่งทำให้เรากินทุกอย่างได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังจำเป็นต้องหาสารอาหารเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับทีนี้ถามว่าพรีไบโอติกที่มีขายในท้องตลาดนะครับมีสารกลุ่มไหนบ้างนะครับก็จะมีสารในกลุ่มของฟรุกโตโรโกแซคคาไรด์นะครับหรืออินดูลินนะครับตัวนี้เป็นสารที่เรานิยมใช้นะครับในผลิตภัณฑ์อาหารของประเทศไทยเยอะมากนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับเริ่มมีเข้ามาใช้มากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากตัวที่นิยมที่สุดในบ้านเราตอนนี้ก็คือ FOS นะครับก็คือฟรุกโตโรโกแซคคาไรด์นะครับส่วนกาแลคโตโรโกแซคคาไรด์ตัวนี้เป็นตัวที่นิยมสำหรับใช้ในนมผงของเด็กนะครับมีงานศึกษาวิจัยว่าตัวนี้ช่วยส่งเสริมระบบจุลินทรีย์ในระบบย่อยอาหารของเด็กได้ดีขึ้นนะครับตัวอื่นๆก็เริ่มมีมาขายมากขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งที่ประเทศเราเริ่มมีการศึกษาแล้วก็ผลิตมากขึ้นก็คือไซโลโกแซคคาไรด์นะครับอันนี้ก็มาจากน้ำตาลไซโลสนะครับถามว่าพรีไบโอติกเนี่ยเอาไปใช้ในอาหารอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่สุดที่เราเห็นก็คือเราใช้ในอุตสาหกรรมอาหารพวกน้ำนมทั้งหลายแหล่นะครับเดลี่โปรดักต์ทั้งหลายแหล่พวกโยเกิร์ตพวกนมเปรี้ยวนะครับพวกเครื่องดื่มนะครับมีการใช้ใน Coffee Drink Soft Drink นะครับ Confectionery นะครับพวกช็อกโกแลตสปอตบาร์ในพวกนี้นะครับมีการใช้นะครับ
เบเกอรี่โปรดักต์นะครับเบรสบิสกิตเนี่ยมีการใช้ขนมปังอะไรพวกนี้นะครับใช้เป็นไดเอทชูการ์ได้นะครับใช้ในหลายผลิตภัณฑ์เนื้อต่างๆได้นะครับข้อดีอันหนึ่งของพรีไบโอติกก็คือว่ามันไม่ให้พลังงานกับเรานะครับแต่ว่ามันช่วยรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในระบบลำไส้ของเรานะครับแล้วก็พรีไบโอติกบางตัวมีคุณสมบัติที่สามารถทดแทนน้ำตาลได้นะครับอย่างเช่นก็มีการศึกษานะครับอย่างที่คณะก็มีอาจารย์ทางด้านฟู้ดไซน์เนี่ยศึกษาเอาFOS ไปใช้ในผลิตภัณฑ์เบเกอรี่นะครับก็พบว่าผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดปริมาณน้ำตาลนะครับทีนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เก่านะครับประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับถามว่าทำไมผมยกตัวเลข10 ปีที่แล้วมาให้ดูนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขนี้เป็นเทรนด์ในยุโรปนะครับเขาเริ่มประมาณปี 1997 นะครับถึง 2010 เนี่ยประมาณ13 ปีนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าการเพิ่มขึ้นของตลาดของพรีไบโอติกในยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับเหตุการณ์เดียวกันก็น่าจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าย้อนไปสัก 12-13 ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มรู้จักพรีไบโอติกในนมผงเด็กนะครับเราเริ่มรู้จัก FOS แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูโฆษณาบนจอทีวีเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆผลิตภัณฑ์ผสมพรีไบโอติกเยอะมากมีการใช้ FOS เยอะมากนะครับแล้วก็ถามว่าเทรนด์อันเนี้ยเกิดขึ้นในประเทศไทยไหมถ้าเราดูรูปเนี้ย12 อุตสาหกรรมหลักที่รัฐบาลส่งเสริมนะครับ Food for the Future ก็จะมีประเด็นที่พูดถึงเรื่องโปรแล้วก็พรีไบโอติกเป็นประเด็นสำคัญนะครับเป็นอุตสาหกรรมหลักหนึ่งที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นเรื่องพรีโปรไบโอติกจึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับและถ้าเราดูในเรื่องของเทรนด์นะครับอันนี้เป็นเอกสารที่บริษัทนะครับทำออกมาบอกถึงเทรนด์ว่าในอนาคตเนี่ยคนเราเนี่ยจะสนใจเรื่องอะไรนะครับเราจะเห็นว่าเราจะมีเรื่องอาหารของผู้สูงอายุนะครับเราจะพูดถึงอาหารที่ทำให้สุขภาพจิตของเราดีนะครับเรามี personalized nutrition นะครับมี immunity balance ก็มี gastronomy tourism นะครับพวกนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับพรีและก็โปรไบโอติกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่พอเราอายุมากขึ้นนะครับระบบจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาระบบจุลินทรีย์และเราปรับสมดุลของมันด้วยโปรและก็พรีไบโอติกเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพของผู้สูงอายุดีขึ้นนะครับและจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีงานศึกษาวิจัยที่บอกว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบลำไส้ของเรานะครับมีผลกับความคิดที่อยู่ในสมองของเรานะครับถ้าท่านติดตามงานสัมมนานี้ต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีโปรเฟสเซอร์จากทางมาเลเซียนะครับซึ่งโปรเฟสเซอร์มินเซ่เนี่ยก็จะพูดเรื่องของกัดเบรนนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบลำไส้ของเรากับอารมณ์ความรู้สึกนะครับซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของกัดไมโครไบโอตานะครับจุลินทรีย์ในระบบลำไส้เป็นเรื่องเฉพาะคนนะครับเพราะงั้นการปรับจุลินทรีย์สมดุลอะไรเงี้ยจะมีผลมากแล้วก็จะเป็นเรื่องเทรนด์ที่อยู่ในอนาคตนะครับถ้ายังไงท่านก็ลองหาข้อมูลเหล่านี้อ่านเพิ่มเติมได้นะครับท่านก็จะเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมพรีโปรไบโอติกถึงจำเป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับทีนี้เมื่อกี้เป็นการพูดทั่วไปนะครับว่าพรีโปรไบโอติกเป็นยังไงนะครับมันมีผลกระทบเชิงเศรษฐกิจยังไงมีความสำคัญต่อโลกนี้ยังไงนะครับและเทรนด์ในบ้านเราเนี่ยการบริโภคของพรีโปรไบโอติกก็คงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในอนาคตนะครับทีนี้ถามว่าพรีโปรไบโอติกที่ขายอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันผลิตได้ยังไงนะครับโดยกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการสกัดออกมาจากพืชนะครับก็อย่างที่โชว์ให้ท่านเห็นนะครับพืชผักผลไม้หลายๆชนิดเนี่ยก็มีพรีไบโอติกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้วิธีสกัดออกมาจากพืชเหล่านี้ได้นะครับหรือ
วิธีที่2ก็คือเป็นวิธีการสังเคราะห์ทางเคมีนะครับเช่นเรามีน้ำตาลคีโตสอยู่นะครับเราก็เอาน้ำตาลมาสังเคราะห์โดยกระบวนการทางเคมีนะครับเกิดเป็นโอลิโกแซคคาไรด์ขึ้นมาหรือเป็นไอโซอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับก็จะกลายเป็นพรีไบโอติกได้นะครับอันที่3ก็คือใช้วิธีที่ย่อยสลายด้วยเอนไซม์นะครับก็คือเอาโพลีแซคคาไรด์มาก็ย่อยสลายด้วยเอนไซม์นะครับเราก็จะได้เป็นโอลิโกแซคคาไรด์นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นพรีไบโอติกออกมาหรืออาจเกิดการสังเคราะห์นะครับขึ้นจากน้ำตาลนะครับโดยการใช้เอนไซม์ในการสังเคราะห์นะครับก็คือใช้เอนไซม์พวกทานไกลโคซิเลชันนะครับมาสังเคราะห์พวกน้ำตาลให้กลายไปเป็นโอลิโกแซคคาไรด์เราก็จะได้ตัวพรีไบโอติกขึ้นมานะครับทีนี้ถามว่าในงานวิจัยที่ผมทำผมใช้วิธีไหนในการผลิตพรีไบโอติกนะครับผมก็จะใช้วิธีย่อยโพลีแซคคาไรด์ด้วยเอนไซม์นะครับด้วยที่พื้นฐานของผมเป็นคนทำงานด้านเอนไซม์นะครับผมก็ค่อนข้างสนใจที่จะเอาเอนไซม์มาย่อยนะครับแล้วก็เราก็จะมีพาร์ทเนอร์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับในยุโรปซึ่งทำงานค่อนข้างแนบแน่นกับที่ภาควิชานะครับก็จะศึกษาในเรื่องของการสังเคราะห์นะครับโดยใช้เอนไซม์เป็นกระบวนการผลิตซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในลำดับต่อไปนะครับทีนี้อันสไลด์นี้ก็จะเป็นสไลด์ที่พูดถึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรีไบโอติกที่ผมขึ้นนะครับว่ามีขายเป็นทางการค้าอยู่ในโลกนี้มันผลิตมาได้ยังไงนะครับตัวอย่างก็อย่างเช่นในหัวบีทนะครับชูการ์บีทเนี่ยซึ่งเป็นตัวใช้ผลิตน้ำตาลทรายในยุโรปเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือว่าถ้าเขาเอาชูการ์บีทมาเขาสกัดเนี่ยเขาจะได้น้ำตาลแรฟฟิโนสออกมานะครับแรฟฟิโนสถือเป็นพรีไบโอติกได้นะครับเขาสกัดชูการ์บีทเสร็จเนี่ยเขาได้น้ำตาลซูโครสน้ำตาลซูโครสเนี่ยเอาผ่านกระบวนการทรานส์ไกลโคซิเลชันนะครับเขาจะได้เป็นฟรุกโตโรโกแซคคาไรด์มานะครับหรือให้กลายเป็นแลคโตซูโครสนะครับเอาไปรวมกับน้ำตาลแลคโตสซึ่งมาจากน้ำนมวัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่สังเคราะห์ในการผลิตขึ้นมาจากภาพนี้ก็จะเห็นว่ากระบวนการที่เราใช้เนี่ยเราใช้เอนไซม์เป็นหลักถามว่าทำไมเราไม่นิยมเคมีก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของความเป็นจริงก็คือว่าอุตสาหกรรมอาหารนะครับกระบวนการแปรรูปด้วยกระบวนการทางเคมีเป็นกระบวนการที่ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความพรีไบโอติกที่ผลิตขายอยู่ในโลกในปัจจุบันก็จะผลิตขึ้นโดยกระบวนการสกัดนะครับจากตัวพืชหรือกระบวนการย่อยสลายพวกโพลีแซคคาไรด์นะครับด้วยเอนไซม์หรือการสังเคราะห์ขึ้นจากน้ำตาลนะครับให้กลายเป็นโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยด้วยกระบวนการทรานส์ไกลโคซิเลชันของเอนไซม์เป็นหลักนะครับทีนี้เรามาดูว่าเจ้าใหญ่ๆนะครับที่ขายโอลิโกแซคคาไรด์นะครับที่ใช้เป็นพรีไบโอติกเผื่อท่านทั้งหลายอยากจะหาดูว่าถ้าเราจะหาตัวพรีไบโอติกเนี่ยจากตลาดนะครับเจ้าไหนบ้างที่มีขายนะครับก็อย่าง FOS หรือ Indurin นะครับก็มีบริษัทญี่ปุ่นนะครับมีชื่อเครดเนมนะครับผมขออนุญาตไม่อ่านนะครับท่านค่อยๆดูสไลด์ไปนะครับตัว J ก็คือเยอรมันนะครับ F ก็คือฝรั่งเศสนะครับ B ก็เบลเยียมนะครับท่านก็จะเห็นว่ามีน้ำตาลหลายๆยี่ห้อนะครับหลายๆเจ้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นหลักนะครับก็จะขายตัวพวกพรีไบโอติกที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับก็มีทั้งเทรดเนมแล้วก็ molecular structure ให้ท่านเลือกใช้นะครับซึ่งตัวพรีไบโอติกเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่านะครับการบริโภคพรีไบโอติกเหล่านี้จะช่วยป้องกันนะครับปัญหาท้องร่วงท้องเสียการเกิดความผิดปกติในตัวระบบลำไส้ของเรานะครับไม่ให้เราเป็นโรคกำจัดจุลินทรีย์ที่มันก่อโรคเช่นอีโคไลซาโมเนลาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ช่วยจับพวกสารพิษนะครับที่ไม่ดีในลำไส้นะครับอันที่เริ่มพูดมากขึ้นตอนนี้นะครับสไลด์แรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
โดยตรงนะครับเราก็เชื่อว่าสารอาหารพรีไบโอติกเนี่ยพอเรารับประทานเข้าไปปุ๊บมันก็จะช่วยเรื่องท้องเสียท้องไรเพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่มันอยู่ในลำไส้ของเราก็จะเติบโตได้ดีนะครับประเด็นที่2ที่เริ่มมีการพูดถึงแต่ก็จะมีบางคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็อย่างเช่น reduction of cancer risk นะครับก็คือลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะครับเพราะเราเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเวลาเราทานพรีไบโอติกเข้าไปเนี่ยระบบจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราก็ดีสิ่งที่เราสำรวจและเราเห็นได้ก็คือว่าตัวอึหรือว่าตัวอุจจาระของเราเนี่ยก็จะมีสภาพที่ดีนะครับไม่มีอาการท้องผูกท้องเสียโอกาสที่จะเกิดมะเร็งของลำไส้หรืออะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงนะครับอันนี้เราจะเห็นได้ชัดในกลุ่มผู้บริโภคที่มาจากประเทศกลุ่มยุโรปนะครับซึ่งเขารับประทานอาหารที่มีผักผลไม้ในปริมาณน้อยมีไฟเบอร์ในปริมาณต่ำนะครับพวกนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังคิดว่านะครับพรีไบโอติกยังมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุสารอาหารต่างๆรวมถึงตัวไขมันนะครับลดปริมาณไขมันจับสารพิษที่มันมีปนเปื้อนอยู่ในอาหารได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เป็นเฮลท์เคลมนะครับของตัวพรีไบโอติกแต่ยังไงก็ตามถ้าท่านจะทำเฮลท์เคลมเรื่องนี้กับอย.บ้านเรานะครับก็คงต้องมีกระบวนการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ผมขออนุญาตนะครับเล่ามาถึงตรงนี้นะครับก็จะพูดไปเกี่ยวกับตลาดของตัวพรีไบโอติกมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วเราทำไมเราถึงสนใจพรีไบโอติกนะครับจากที่พูดไปท่านก็คงพอจะเห็นได้ว่าพรีไบโอติกมีความสำคัญมากทีนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังว่างานวิจัยด้านพรีไบโอติกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราเริ่มมายังไงนะครับอันนี้ก็คือเราพูดถึง monosaccharide นะครับ MOS เนี่ยก็คือ monosaccharide นะครับเราเริ่มงานนี้เมื่อประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมานะครับโดยที่เรามีพาร์ทเนอร์จากต่างประเทศนะครับก็คือ Professor Dietmar จากโบคู University จากเวียนนานะครับประเทศออสเตรียนะครับมาจากยุโรปนะครับอาจารย์ท่านแวะมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแวะมาหาท่านอาจารย์สุนีนะครับซึ่งผู้นี้อาจารย์สุนีซึ่งในสมัยนั้นก็จะเป็นที่รู้จักกันในฐานะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านโปรไบโอติกในประเทศไทยนะครับท่านอาจารย์เดียดมาแวะมาหาเรานะครับแล้วก็ชวนเราให้เขียนโปรเจกต์นะครับเพื่อขอเงินสนับสนุนจาก EU นะครับเพื่อทำโปรเจกต์งานวิจัยร่วมกันภายใต้โครงการ Enzyme Technology for Sustainable Production of Health Prebiotic Sugar นะครับโดยที่ท่านอาจารย์เดียดมาสนใจพรีไบโอติกอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือ monosaccharide ซึ่งท่านก็จะบอกว่าท่านสนใจ monosaccharide เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีมะพร้าวเยอะนะครับมีกากเนื้อมะพร้าวเยอะและในตัวกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยตัวหลักของมันก็คือแมนแนนนะครับถ้าเราย่อยแมนแนนนี้ด้วยเอนไซม์เราก็จะได้เป็น monosaccharide ออกมาแล้วเราน่าจะใช้มันเป็นพรีไบโอติกได้นะครับกับอีกอันหนึ่งท่านก็จะสนใจในการผลิตก๊อซนะครับ galactosaccharide นะครับอันนั้นเป็นส่วนของการสังเคราะห์นะครับก็คือเอากาแลคโตสมาสังเคราะห์ให้ใกล้กาแลคโตโกรซัคคารายนะครับเพื่อใช้ในนมผงนะครับเพื่อทดแทนนมแม่นะครับงานวิจัยนี้เริ่มมา 20 ปีที่แล้วนะครับโปรเฟสเซอร์จากเวียนนาออสเตรียบินมาเจอพวกเราที่เกษตรศาสตร์นะครับสมัยนั้นผมเพิ่งเริ่มทำงานนะครับก็เป็นทีมวิจัยที่อยู่ภายใต้อาจารย์สุนีเป็นผู้ดูแลนะครับโดยที่นะครับสิ่งที่เราอย่างที่บอกก็คือว่าโจทย์วิจัยเราเริ่มตัวจากตัวมะพร้าวนะครับมะพร้าวเนี่ยได้มาจากกระบวนการคั้นกะทินะครับตัวกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยประเทศไทยเป็นผู้ผลิตค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าปัจจุบันฐานการผลิตมะพร้าวเราจะย้ายไปอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็ตามนะครับแต่เจ้าของโรงงานที่แปรรูปตัวมะพร้าวให้เป็นกะทิเนี่ยก็ยังเป็นคนไทยนะครับตัวกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยเมื่อเราคั้นกะทิซึ่งเป็นโปรตีนออกนะครับสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือตัวไขมันก็ตัวแมนแนนเราเอากากเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปสกัดไขมันออกเราได้น้ำมันมะพร้าวออกมาสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือตัวแมนแนนนะครับซึ่ง
ตัวกากเนื้อมะพร้าวที่คั้นกะทิแล้วก็คั้นไขมันออกเราเรียกว่าคอปเปอร์มิลนะครับหรือกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยในตัวคอปเปอร์มิลเนี่ยก็จะประกอบด้วยแมนแนน 26% นะครับมีการแลคโตแมนแนนอยู่ 61% และเซลลูโลสอยู่ 13% จะเห็นว่าตัวคอปเปอร์มิลที่สกัดตัวกะทิกับไขมันออกเนี่ยมันเกือบจะเป็นตัวโพลีแซคคาไรด์ของแมนแนน 100% นะครับเพราะมีเซลลูโลสปนอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยไอเดียของเราก็คือจากที่ท่านอาจารย์เยศมาบอกก็คือว่าเราเอาตัวกากเนื้อมะพร้าวที่สกัดไขมันแล้วก็โปรตีนออกแล้วเนี่ยมาย่อยนะครับด้วยเอนไซม์นะครับเราก็จะได้เป็นเมโนโลโกแซคคาไรด์ออกมาถามว่าเอนไซม์ตัวเนี้ยนั่นคือตัวเริ่มต้นโปรเจกต์ของเราก็คือว่าเราแยกเชื้อนะครับที่ผลิตแมนเนสในประเทศไทยนะครับนั่นก็จะเป็นงานวิจัยแรกของกลุ่มเราที่เริ่มทำเกี่ยวกับพรีไบโอติกนะครับเราก็เริ่มหาจุลินทรีย์ที่แยกที่มีความสามารถในการผลิตเอนไซม์แมนเนสนะครับเพราะเราหวังว่าถ้าเราเอากากเนื้อมะพร้าวมาปุ๊บย่อยด้วยเอนไซม์แมนเนสสิ่งที่เราได้คือเราได้เมโนโลโกแซคคาไรด์ตามโครงสร้างนี้นะครับเราตีพิมพ์เปเปอร์นี้ในปี 2006 นะครับประมาณ 3 ปีหลังจากที่เราเริ่มโปรเจกต์นะครับเราก็แยกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีความสามารถในการผลิตเอนไซม์แมนเนสได้นะครับเป็นเปเปอร์ที่เราตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับที่วารสารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตัวจุลินทรีย์ที่เราคัดเลือกได้ก็คือเชื้อ Bacillus circulans นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกที่ผมเริ่มเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าจริงๆโดยแบ็กกราวด์ผมทำงานด้านเอนไซม์มาตลอดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการศึกษาตัวเอนไซม์ที่ย่อยตัวกากเนื้อมะพร้าวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตีพิมพ์เปเปอร์ที่2นะครับหลังจากที่เราได้ตัวจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเราก็มานั่งดูว่าโอเคนะตัวเอนไซม์เนี่ยมีคาแรคเตอร์ยังไงนะครับและมันสามารถที่จะไปย่อยตัวกากเนื้อมะพร้าวได้อย่างที่เราหวังไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเปเปอร์ที่2ที่ออกมาในปีประมาณ 2015 นะครับถามว่าทำไมมันทิ้งระยะเวลาค่อนข้างนานเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรามีการทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนที่เราจะมั่นใจเพราะว่ากว่าที่เราจะมาทำพวกนี้ได้เราต้องพิสูจจนแน่ใจว่าเชื้อของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับเอนไซม์ของเราปลอดภัยใช้ในอาหารได้อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเราตีพิมพ์ออกมาว่าโอเคนะตัวเอนไซม์ของเราเนี่ยมีคุณลักษณะยังไงกลไกของการย่อยของเขาเป็นยังไงนะครับย่อยตัวแมนแนนแล้วได้อะไรนะครับได้เป็นโอลิโกแซคคาไรด์นะครับปี 2018 นะครับเราตีพิมพ์เปเปอร์ที่ 3 ออกมานะครับเกี่ยวกับกระบวนการย่อยนะครับเรา optimize กระบวนการย่อยนะครับหาสภาวะที่เหมาะสมสำหรับกระบวนการย่อยนะครับเราได้ Product ตัวแรกออกมาก็คือตัว Copper Hydrolysase นะครับอันนี้ก็คือหมายความว่าเราเอาแมนแนนในมะพร้าวเนี่ยมาย่อยแล้วมันก็เกิดเป็นโอลิโกแซคคาไรด์นะครับแล้วเราก็ได้โอลิโกแซคคาไรด์ที่มีลักษณะอย่างนี้มานะครับเราเอาไปวิเคราะห์ด้วย PLC นะครับเราสีม่วงเนี่ยก็คือตัวCopper Hydrolysase เราจะเห็นว่าใน Copper Hydrolysase เนี่ยชนิดของน้ำตาลโมเลกุลเล็กที่เราเห็นนะครับเป็นน้ำตาลแมนโนสนะครับไม่ได้เป็นน้ำตาลชนิดอื่นซึ่งก็คอนเฟิร์มไอเดียที่ผมโชว์ไว้เบื้องต้นก็คือว่าไอกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยมันเป็นโพลิเมอร์ของแมนแนนนะครับประกอบด้วยน้ำตาลแมนโนสเป็นหลักนะครับไม่ได้มีน้ำตาลชนิดอื่นปนมากเท่าไหร่นะครับและเมื่อเราเอามาไฮโดรไลซ์นะครับเราก็จะเจอโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าแมนโนส6ตัวต่อกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กมากจนกระทั่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวนะครับเราได้เป็นตัวโปรดักต์ออกมานะครับเมื่อเราวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวโอลิโกแซคคาไรด์ที่เราพบใน Copper Hydrolysase นะครับก็คือเอามะพร้าวมาย่อยด้วยเอนไซม์ที่เราผลิตได้นะครับได้โปรดักต์ออกมาก็คือมีน้ำตาลแมนโนสต่อกัน6ตัว5ตัว4ตัว3ตัวซึ่งสารเหล่านี้ก็จะมีคุณสมบัติของความเป็นพรีไบโอติกอยู่นะครับเราก็เอาไปทดสอบนะครับด้วยไครทีเรียว่ามันจะเป็นพรีไบโอติกจริงไหม
ใครทีเรียแรกถ้าท่านจำได้ก็คือว่าถ้ามันจะเป็นพรีไบโอติกได้มันต้องไม่ถูกย่อยในระบบย่อยอาหารส่วนแรกแต่ทีนี้เราจะไปทดลองกับคนหรือทดลองกับสัตว์ก็จะลำบากเราก็เลยทดลองในสภาวะจำลองในหลอดทดลองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกัดโมเดลตัวแรกที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเราทดลองย่อยในสารละลายเปปซินกับผสมกับกรดไฮโดรคลอริกนะครับเพื่อจำลองสภาวะย่อยของกระเพาะนะครับแล้วก็ย่อยในหลอดทดลองที่มีแพนครีเอติกอะไมเลสนะครับก็คือช่วยจำลองระบบย่อยในลำไส้นะครับสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่านะครับเมื่อเราเอาตัว copper meal hydrolysate นะครับใส่ไปในระบบจำลองง่ายๆก็คือมีตัวเปปซินเอนไซม์เปปซินซึ่งเป็นเอนไซม์ในกระเพาะอาหารนะครับกับตัวกรดไฮโดรคลอริกนะครับเราพบว่ามันไม่ถูกย่อยเลยนะครับเราบ่มไว้4ชั่วโมงเส้นสีม่วงกับเส้นสีฟ้าเนี่ยทับกันสนิทนะครับก็หมายความว่ามันไม่ได้ถูกย่อยในตัวกระเพาะนะครับในสภาวะที่จำลองจากกระเพาะนะครับแล้วเราก็มาดูต่อนะครับในสภาวะของจำลองของตัวลำไส้เล็กนะครับเมื่อเราเอาตัว copper meal hydrolysate ครับไปย่อยด้วยเอนไซม์อะไมเลสนะครับพบว่ามีการย่อยได้เพียงเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะพิสูจน์ได้ว่าตัว copper meal hydrolysate เนี้ยไม่ได้ถูกย่อยในสภาวะจำลองของตัวกระเพาะอาหารก็ตัวลำไส้เล็กนะครับอันนี้ก็จะเข้าคุณสมบัติข้อที่1ของการเป็นพรีไบโอติกนะครับก็คือสามารถทนต่อระบบย่อยอาหารมนุษย์ในส่วนต้นได้นะครับตัว copper meal hydrolysate นี้ก็จะเหลือไปถึงตัวลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือตัวสรุปนะครับก็คือ copper meal hydrolysate ของเราเนี่ยสามารถทนต่อสภาวะกรดนะครับในกระเพาะอาหารแล้วก็เอนไซม์เปปซินในตัวกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็มันไม่ได้ถูกย่อยนะครับด้วยแพนครีเอติกอะไมเลสในตัวลำไส้เล็กนะครับเป็นสารที่ตกค้างเหลือไปถึงตัวลำไส้ใหญ่นะครับส่วนไคทีที่2และ3นะครับของการเป็นพรีไบโอติกก็คือว่าตัวสารอาหารนี้จะต้องถูกใช้ได้นะครับโดยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่ตัวลำไส้ของมนุษย์นะครับแล้วก็เลือกที่จะโปรโมทเฉพาะตัวประโยชน์เท่านั้นนะครับเราก็ทดสอบนะครับโดยทดสอบในกัตช์โมเดลโดยเป็นระบบจำลองของตัวลำไส้ใหญ่นะครับอันนี้เราก็ได้การเรียนรู้ความร่วมมือมาจาก University of Reading นะครับเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่เชี่ยวชาญมากนักตอนนั้นที่เราเริ่มทำวิจัยเราก็ส่งนิสิตปริญญาเอกนะครับภายใต้โครงการปริญญาเอกการจัดงานเอกไปทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยเรดดิ้งนะครับเราทดลองโดยที่เอาอุจจาระนะครับจากอาสาสมัคร4ท่านนะครับซึ่งอาสาสมัครทั้ง4ท่านเนี่ยต้องเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่รับประทานแอนติไบโอติกแล้วก็ไม่รับประทานตัวพรีบิกมาเป็นระยะเวลา1นะครับแล้วก็เอาตัวอย่างอุจจาระจากอาสาสมัครทั้ง4ท่านเนี่ยมาทดลองหมักในกัดโมเดลนะครับซึ่งหน้าตาของกัดโมเดลเนี่ยก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นreading model นะครับตัวโมเดลเนี้ยที่ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพก็มีใช้อยู่นะครับปัจจุบันเรามีโมเดลใหม่กว่านี้ด้วยนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ดร.มาสลินก็จะได้มาแนะนำให้ท่านรู้นะครับแต่นี้เป็นโมเดลแรกที่เราเริ่มใช้นะครับก็คือโมเดลที่เรียนแบบมาจาก University of Reading นะครับอันนี้ก็คือเราจะเอาตัวอุจจาระนะครับมาเป็นหัวเชื้อนะครับแล้วเราก็ใส่สารอาหารที่เราต้องการทดสอบไปนะครับก็คือตัวไมโนโลโกซัคคาไรด์ที่มาจากกากเนื้อมะพร้าวนะครับแล้วก็ทำหมักจำลองสภาวะในลำไส้ใหญ่นะครับเราก็เก็บตัวอย่างนะครับเอาที่เวลา0 10 24 ชั่วโมงนะครับเอาไปตรวจวัดปริมาณจุลินทรีย์นะครับณสมัยนั้นเทคโนโลยีที่เราใช้ในการตรวจวัดก็คือเราใช้เทคนิคfluorescence ปริมาณเป็น fatty acid โดยใช้ HPLC นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเทคโนโลยีใหม่ๆในการตรวจวัดปริมาณจุลินทรีย์นอกจากเทคโนโลยีการใช้ FISH ก็จะมีการใช้ real time PCR
หรือว่าจะมีการใช้ next gen sequencing นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้วิทยากรดร.มัสรินก็จะมาพูดละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้แต่งานวิจัยที่เราทำกับตัว Microbial Composition ที่เราทำกับ University of Leeds เนี่ยเราก็ใช้ Fish Technology นะครับเราตรวจวัดปริมาณซีทุกชนิดนะครับที่มีอยู่ในตัวอุจจาระนะครับว่ามันสามารถหมักตัวMicrobial Composition ได้ไหมแล้วก็มันโปรโมตตัวที่มีประโยชน์ไหมนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เราค้นพบนะครับจากงานทดลองที่เราทำกับ Microbial Composition ก็คือว่าอย่างที่บอกก็คือไครทีเรียที่1คือว่ามันทนต่อการย่อยนะครับในระบบลำไส้ส่วนต้นนะครับตัวลำไส้เล็กแล้วก็ทนต่อระบบการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับสำหรับกระบวนการหมักโดยใช้ตัวอุจจาระของอาสาสมัครเนี่ยว่านะครับมันสามารถเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่โปรไบโอติกได้นะครับโดยที่มันสามารถช่วยส่งการเจริญของแลคโตบาซิลลัสและก็กลุ่มบิฟิโดแบคทีเรียมได้เช่นเดียวฟอสนะครับซึ่งเป็นพรีไบโอติกที่รู้จักกันดีนะครับแล้วก็มันยังเสริมช็อตเชนแฟตตี้แอซิดที่เป็นประโยชน์กับกระบวนการหมักเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจากกัดโมเดลที่เราทำทดลองเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Microbial Composition ที่ได้ครับหรือ Monosaccharide ที่เราได้จากตัวกักเนื้อมะพร้าวเนี่ยมีสมบัติความเป็นพรีไบโอติกนะครับเราก็ตีพิมพ์เปเปอร์แรกนะครับกับมหาวิทยาลัย University of Reading นะครับเป็นในเรื่องของกระบวนการหมักนะครับโดยใช้กัดโมเดลนะครับถ้าท่านสนใจก็ไปติดตามอ่านได้นอกจากนั้นเนี่ยในงานวิจัยครั้งนี้เราก็ยังมีการศึกษาต่อนะครับก็คือเรามีแนวคิดว่าจริงเนี่ยอาหารคนบางทีมันอาจจะดูไปใกล้หมู่มากนะครับเรามีการศึกษาต่อว่าMicrobial Composition เนี่ยสามารถใช้กับอาหารสัตว์ได้ไหมนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ได้สปอนเซอร์จากบริษัทเบคาโกรนะครับศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์เบคาโกรในการศึกษาว่า Microbial Composition ที่เราผลิตได้เนี่ยมีผลกับไก่ไหมนะครับเราก็in vitro fermentation นะครับก็คือใช้กัดโมเดลภาวะย่อยในตัวไก่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปศึกษาต่อในตัวสัตว์ด้วยนะครับเราก็ได้มา2เปเปอร์นะครับตีพิมพ์ทั้งคู่นะครับผลสรุปก็คือว่ามันก็ใช้งานได้ดีในไก่ได้นะครับสามารถส่งเสริมจุลินทรีย์ที่เป็นแลคโตบาซิลลัสในตัวไก่ได้ดีนะครับผลทั้งในกัดโมเดลแล้วก็ตัวในสัตว์ทดลองเนี่ยสอดคล้องกันนะครับกลับมาในส่วนของคนนะครับเราก็ยังสนใจว่าถ้าเราจะไปทดสอบต่อในมนุษย์เนี่ยก่อนที่เราจะเอาไปให้กินนะครับงานนี้เราก็ต้องเอาไปทดสอบกับสัตว์ทดลองก่อนนะครับเราก็ต้องไปทดสอบความเป็นพิษก่อนว่ามันเป็นพิษไหมนะเราก็ไปทดสอบที่ศูนย์สัตว์ทดลองครับแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับอันนี้ได้รับเงินวิจัยสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ NRCT นะครับชอของเราทดสอบในหนูนะครับโดยทดสอบหนูทดลอง subchronic oral toxicity test นะครับซึ่งเป็นตามมาตรฐานนะครับ OECD 423 แล้วก็ OECD 408 นะครับผลการทดลองในสัตว์ทดลองเนี่ยเราพบว่า Microbial Composition ผลิตได้เนี่ยไม่มีความเป็นพิษนะครับสามารถใช้บริโภคได้นะครับไม่ก่อให้เกิดความเป็นพิษในสัตว์ทดลองนะครับทำให้เราแน่ใจว่าสารที่เราผลิตได้เนี่ย Monosaccharide ที่เราได้จากกากเนื้อมะพร้าวเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับมนุษย์สามารถบริโภคได้เราก็เลยก้าวต่อไปนะครับโดยที่เราได้รับทุนต่อเนื่องจากอชนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนี่ยทำวิจัยต่อในมนุษย์นะครับโดยที่เราได้ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับมหาวิทยาลัยครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยทำทดลองในมนุษย์นะครับโดยเอาMicrobial Compositionเตรียมในรูปของเช่นะครับแล้วก็ให้มนุษย์บริโภคนะครับผลการทดลองพบว่ามีความปลอดภัยครับและในปีนี้เราก็เป็นปีที่เราสามารถตีพิมพ์เปเปอร์แรกนะครับการทดลองพรีไบโอติก
จากกากเนื้อมะพร้าวนะครับในมนุษย์การทดลองพบว่าตัวพรีไบโอติกอันนี้สามารถช่วยส่งเสริมกับภาวะขี้ดีในมนุษย์ได้นะครับถ้าท่านสนใจก็ไปอ่านรายละเอียดในเปเปอร์ได้นะครับนี้เพิ่งตีพิมพ์เมื่อเดือนสิงหานะครับขณะนี้เพิ่งออนไลน์นะครับก็สิ่งที่เรากำลังทำการทดลองณปัจจุบันนะครับก็คือเราประกันเนี่ยสิ่งที่ทางทีมวิจัยได้รับการสนับสนุนทขนะครับในการขยายสเกลการผลิตให้ดีขึ้นและเราพยายามที่จะสร้างต้นแบบของการผลิตพรีไบโอติกด้วยเอนไซม์นะครับเราพยายามที่จะสร้างตัว Pilot Plant Process ที่ภาควิชานะครับที่จะให้เซอร์วิสนะครับสำหรับงานวิจัยอื่นๆด้วยนะครับที่ต้องใช้ Facility อุปกรณ์เหล่านี้นะครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามต่อได้ในอนาคตครับอันนี้เป็นงานทดลองที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานที่ให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยของเรากลุ่มวิจัยของเราก็ต้องมีตั้งแต่ AUNP นะครับคือ ASEAN EU University Network นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานแรกที่ให้ทุนเรามาแยกเชื้อจุลินทรีย์นะครับแล้วก็ Initiate ไอเดียกับทางProfessor เดียนาที่โบกูออสเตรียนะครับแล้วก็ขอบคุณสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหรือเคอร์ดี้ที่สนับสนุนทุนวิจัยในเบื้องต้นก่อนที่เราจะเข้าสามารถไปขอทุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ได้นะครับและวช.ก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่สนับสนุนเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับเราขอบคุณนะครับ PMUC หรือบพข.นะครับที่สนับสนุนให้ขยายสเกลการผลิตนะครับพรีไบโอติกด้วยเอนไซม์นะครับสร้างเป็นต้นแบบของประเทศนะครับเพื่อที่ทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับโลกนี้ได้นะครับแน่นอนสิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือว่าในการทำวิจัยพวกนี้เราก็จะต้องมีนิปริญญาโทปริญญาเอกช่วยเรานะครับเราก็ขอบคุณบัณฑิตวิทยาลัยนะครับที่สนับสนุนทุนให้นิสิตมาทำวิจัยกับเรานะครับขอขอบคุณการคปก.นะครับโครงการปริญญาเอกการจัดงานพิเศษนะครับที่สนับสนุนทุนให้นิสิตหลายๆคนในโครงการนี้นะครับได้ทำวิจัยต่างประเทศนะครับแล้วก็แน่นอนเราต้องไม่ลืมภาคเอกชนซึ่งซัพพอร์ตเรานะครับก็จะมีเครืออัมพลฟู้ดนะครับก็คือกะทิชาวเกาะนะครับซึ่งสนับสนุนในเรื่องของวัตถุเราอย่างต่อเนื่องนะครับให้แนวคิดในเรื่องของวัตถุดิบความคุ้มทุนในวัตถุดิบนะครับขอขอบคุณเครือเบคาโกนะครับโดยเฉพาะวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับเครือเบคาโกที่ให้ไอเดียในเรื่องของการใช้เป็นอาหารสัตว์การทดลองในสัตว์นะครับเพราะเอาง่ายไอเดียส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าบางส่วนนะครับอาหารสัตว์ก็มีตลาดที่ค่อนข้างดีนะครับท้ายที่สุดก็ขอขอบคุณเครือมิตรผลนะครับบริษัทมิตรผลวิจัยนะครับที่สนับสนุนเราในเรื่องของการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรไบโอแซคคาไรด์หรือพวกพรีไบโอติกเหล่านี้เพื่อเป็นสารในเรื่องความหวานการใช้ประโยชน์แล้วก็ในเรื่องมาร์เก็ตติ้งนะครับให้ไอเดียมาตลอดทั้ง3เครือเนี่ยก็สนับสนุนงานวิจัยของเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับทาง Food Innovation เกษตรศาสตร์ University นะครับที่ให้โอกาสได้มาพรีเซนต์งานนี้แล้วก็ท้ายที่สุดขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามรับฟังอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็อีเมลติดต่อมาได้ครับหรือจะแวะมาคุยกันที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งวันนี้ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอีกครั้งนะครับเข้าสู่กิจกรรม FI at เกษตรศาสตร์เว็บบินาร์เมื่อสักครู่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบรรยายของรองศาสตราจารย์ดร.ฟันแก้วสมพงศ์นะครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการบรรยายของดร.เนียลคอมแมนนะครับซีเนียร์เลคเชอเรอร์นะครับจากมหาวิทยาลัยนอร์ทัมเบียนะครับ
สหรัฐอาณาจักรนะครับซึ่งในวันนี้นะครับท่านจะมาพูดถึงในแง่มุมหนึ่งของทางกัดโมเดลนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับเรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.กิตติพงษ์รัตนาพรนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวภาพคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งท่านเป็นวิทยากรภาคภาษาอังกฤษให้เราในครั้งนี้ด้วยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติพงษ์รัตนาพรครับขอเรียนเชิญครับครับสวัสดีครับทุกท่านครับขออนุญาตเป็น moderator ใน session ครับผมGood afternoon, ladies and gentlemen. We today on the next section of the talk, we get an opportunity to invite Dr. Daniel Comment from Northumbria University from UK to give share on the topic of from model to human trials. Before let him give a lecture, I would like to give you a brief introduction of Dr. Daniel. Dr. Daniel received his PhD in nutrition biochemistry from Oslo University in 2004. After that, he did his postdoc training at Newcastle University on the topic of diet-related biomarkers of colorectal cancer risk. Afterward, he becomes a lecturer in nutrition science of University of Chester from 2000 and 2010. And then he moved to University of Reading to be a lecturer at nutritional science department as well. Research area of interest includes nutrition and dietetics, nutritional biochemistry, and especially for human nutrition, molecular nutrients, intervention studies of nutrition, and disease prevention. Today, we got the honor to invite him to give a talk on the topic of from gut model to human trials. So please join me to welcome Daniel for his talk today. Please, Dr. Daniel. Hear me okay, Kittipong? Yes, please. Okay, brilliant. Everybody can see the slides there? Yes. Okay, great. Thank you so much for that warm welcome. Pleasure to be here. I should probably start with a bit of a plug for Northumbria. I may know some of you from my time at Reading, but for the last 3 years I've been at Northumbria University, which is in Newcastle upon Tyne, which is a wonderful city in the northeast of England. It's a beautiful coastline and a beautiful countryside and some very vibrant nightlife. And I'm pleased that we have signed up a touring agreement with Kasetsart, which should enable us to start sending students on exchange at some point when the world gets back to normal. So that's very, very pleasing. I was asked to talk about from gut models to human study in this session. I've kind of put my own little addendum on there, which is back again, because when we run gut models, we're using very much to inform human studies, but also when we run human studies, a lot of that work generates hypotheses that we need to test in gut models. So for that end, I'll structure this talk with a look at why we use gut models, what's their importance to us, then look at how we have in the past, using a couple of examples of appetite and genotoxicity, how we've used gut models to generate hypotheses that we could test in human trials. And I'll close with a look at some of the work we're doing at the minute, how our human trials have informed some of the gut modeling work that we're trying to do just now. So the whole purpose of a gut model, I guess, is to give us some insight
into events going on here in the GI tract, events that we can't readily see. What have I done here now? Turn that off. Sorry, I'm a technological disaster. Yeah, so we are interested in understanding processes that turn something like this into something like this, and everything that goes on in that GI tract. This is a really hot topic at the minute because advances in sequencing technologies really given non-traditional microbiologists access to the biome, and health scientists access to the microbiome, that have allowed people to start looking at the relationship between microbiome and wider disease risk. In the old days, this was really just the preserve of gut microbiology specialists who were very much focused on events going on in the intestinal tract. But the health scientists have now very clearly shown strong links between the activity and composition of our gut contents and systemic health. So relationships between microbiota and heart disease and cancer and diabetes and inflammation, body weight, autoimmunity, and so on. I think it's important to remember, though, when we do gut model work, we can't really capture any of that. All we can capture processes going on in the GI tract. So the processes that turn into this. We're really reliant on human studies and indeed animal studies, if we can or if we want to do them, which increasingly people don't want to do, to tell us about sort of the wider, the systemic benefits or benefits or harm that gut microbiota might be doing. Just included this slide to illustrate that point. This is recent newspaper articles or webpage articles just showing some of the science that's come out from health scientists, non-biology specialists over the last 10 or 15 years, linking gut microbiome to pretty much everything: malaria, Parkinson's, mood, sleep. We have a very active brain lab here that's doing a lot of work on microbiome and sleep at the minute, leukemia and so on. So it is a huge hot topic. When we think about gut modeling, I work very closely with colleagues at the Spin Biotech company, and for them, the gut begins at the mouth and extends right the way through to the bottom. And they model everything and anything in between. But for the purposes of the talk and the purposes of my work, I'll be focused really just on fermentation process going on here in the large bowel. So segmentally, we divide the large bowel into three functional parts: the ceca, which we think of as the main fermentation organ in the body; the transverse colon, which is still fermentative, but we think of more of as a reabsorptive organ; and then the sigmoid colon, the latter of the bowel, which traditionally was used as a storage reservoir, but we are now coming to appreciate that it is microbiologically still very active. And we think that the type of the microbiology going on in the latter portions of the bowel differ from the type of microbiology occurring in the cecum. So there may be a greater degree of protein fermentation here in the latter portions of the bowel, relative to carbohydrate fermentation early in the gut. And we're associating that with increased production of toxins and perhaps differential disease risk as we go through the bowel. And fermentation models can give us some considerable insight into these processes.
So we talk about the gut models. I know you guys have a Shine model discussing before we came on the call. But the models that I'm most familiar with are perhaps models. These are Glenn Gibson's models set up at the University of Reading that many of you will be familiar with. And I believe you have a variant of this running as well. This is the three-stage continuous culture model. This is a simple batch culture fermentation setup. So batch culture, for those not familiar with gut models, quick experimental setup. It's pH controlled, it's temperature controlled, it's a mixed fermentation using fecal inoculate, so gut-intestinal microbiology. And really, you just put your bacteria in there, add your compound of interest, your food of interest, and you look to see what that does to the bacteria. And this experimental process is rather quick. You can run it over a day or 2 days. Whereas in contrast, the more complex, the more physiologically relevant model, this three-stage continuous culture model, starts here, digested food, enters this first vessel, which we assume is represented as the cecum. It's a continuous process. Food passes through, enters the second vessel, which is replicative of the transverse colon, and then after some passes through into the last functional, as it were. And fermentation is going to across throughout the model. It's a much slower but much more physically relevant process. It's important to note that this continuous culture model, this three-stage model, Glenn, for those that know him, validated this model against the gut contents of necropsy patients. So corpses, perhaps 30 years ago now, that was validated. I think we should probably stress that the technologies for measuring microbiome and microbiology activity back when that model was validated were very primitive compared to the resources available to us now. And I'm not sure that if people tried to revalidate it, it would quite stop in the way that it did at the time. So, two potential models I'm going to be talking about today, the batch culture and the continuous culture model. The batch culture model is very quick, as it a couple of days worth of experiments, but it has no real effective mechanism for clearing waste. And the growth kinetics in there display classical microbiological growth kinetics, where you get exponential growth and a steady state and then a decline phase, and all of that can be measured. So it's not a real physiological representation of what goes on in the gut, where food passes in and it passes out the bone, and some of it's absorbed, and the gut wall will suck things in there, like mucus, like dead epithelial cells, and so on, really changing the contents of the bowel. But it gives us a kind of a quick look-see into the kind of responses of the microcommunity to a given food. Continuous culture model, well, that is preferable, but it takes weeks to run. So when you run a continuous culture model, what you do is you start with a blend of foods for the gut bacteria, a blend of different carbohydrates, different proteins that can try to maximize the diversity of gut microbial community. And you run that, will be different from microbiologically different from the composition of the inoculant that you put into the system. So it's important we stress that the microbiology of a gut model is necessarily representative of the microbiology
fully representative of the microbiology of the gastrointestinal tract. There is loss of diversity in both the continuous culture setup, but also in the batch culture setup. And whilst there is maintenance of the microbial community, this continuous culture setup, over time, I think we also have to be aware of the limitations of that model. So there are no interaction with host epithelial tissue, which would be important in shaping and molding and cultivating the gut microbial community. There's no absorption and there's no secretion of host tissue material into those models. So both models we have to treat with a degree of skepticism when we look at our findings from those models. What can we measure with these models? Well, primarily we're restricted to changes in microbiological condition and changes in metabolites coming off of the microbiology. So our changes in microbiological composition, they can be broad. We're increasingly using sequencing technologies to measure these changes in microbial composition, amplicon sequencing, or if we're very lucky and we've got lots of money, full metagenomic sequencing. All be very specific changes where we target bacterial groups that we know are of intra-health. So we might target things like the bifidobacteria, or the lactobacilli, or the roseburia, or Akkermansia, or maybe some of the pathogenic, or if not pathogenic, bacteria that we might associate with toxin production. And we might do that in a more measured way with fish, for example. And the other thing that we can measure is, of course, metabolites. And again, we can measure that in a very broad manner using metabolomic approaches. At Northumbria, we've recently invested in a really nifty bit of kit called ThermoIDX LCMS, which cost over £1 million, but it annotates or it identifies many of the metabolites coming off of these models, or in a stool sample or a urine sample, or whatever it is you're studying, which is a fantastic step forward, because in the old days, with the NMR-based approaches, perhaps in the old LCMS approaches, you had to give a lot of time trying to work out what it is you were seeing we ran those metabolomic approaches. And the alternative approach is to be more targeted and look at the specific things that you're interested in. So you might look at short-chain fatty acids or something coming off of these models. And by themselves, that's about all you can tell from a gut model. So response, microbial community response to a food stuff, or a prebiotic or a probiotic, or whatever, and changes in the metabolomic or metabolite production. Very hard to relate any of that to host health or host gut physiology. There are ways around that, with the absence of the intestinal epithelia and those interactions between the host and the microbiome being such fundamental importance to health. If you think about the consequence of not having a functional intestinal epithelium in those models, we know that the intestinal epithelium is mucus. We know that the underlying immune cells secrete all manner of signal molecules and bacteria targeting antibodies and so on, such that they help shape the microbial community. And that's totally absent from the model, which is a pain. But what we have been doing over many years is using the model to generate
supernatants that we can apply to host epithelial cells in culture and get around absence of epithelial cells in the actual fermentation process. So this is the way we do that. Traditionally, we've done it with traditional cell cultures. These CACO2 cells grown in a well plate. We off fermentation supernatant from a gut model, apply them to the cell line, and look at changes in things like DNA damage, change in growth kinetics in the host cell tissues, changes in oxidative stress, or perhaps changes in gut barrier function. Increasingly, people models, which are better but much more expensive to do. Still not fully representative of, I think, host epithelia, but a better representation of host epithelia than the traditional cell line models. This is how some of that might work. So this is actually work from my PhD studies. What we were interested here was the effect of prebiotics and probiotics on intestinal barrier function. So we did simple co-culture fermentations, how prebiotics grew on various, or probiotic bacteria grew various prebiotics, and we applied them. We took penatants of those fermentations and applied them in this co-culture setup, or this transwell setup rather, and looked at changes in gut barrier function, or intestinal epithelial barrier function more correctly, just using an electrical resistance measure across the epithelial cell monolayer, and confirming that with some immunohistochemistry. So here you see the tight junctions in the intestinal epithelial cells, and looking at how well they were formed in response to exposures of fermentation supernatant. Some work that one of my PhD students did a couple of years ago, in which she was interested more in the sort of the genotoxic aspects of gut fermentations. She was actually working with a Brazilian berry called acai, which is very phytochemical, and she was interested as to whether or not it could be protective against DNA damage. So she did something very similar. She grew in batch culture. She grew her gut microbiota in culture experiments, added in her acai, or digested acai into there, took that off and looked to see how that affected the ability of those fermentation supernatants to induce DNA damage in intestinal epithelial cells that she grew in the lab. And you can see here that there was a suppression of DNA damage associated. So very kind of primitive models, if you like, allowing us to explore the interactions between going on in the fermentation model and what might be going on with host physiology. I say they're very primitive experiments, and they're very limited in, or they've got added limitations, I think, when it comes to using two different models of the gut. One, the fermentation model, and the second one, the sort of the cell line model, because you've now got all of the limitations of the fermentation model, plus the limitations of cell line work. And anyone that grows human cell lines will know that they are the cell lines that we work with are typically transformed cells. So we're normally working with cancerous cells as opposed to normal cells. So they have aberrant responses to foods. If we're working with normal cell lines, we have no physical architecture there, and that's going to make a difference to how the cells respond to a microexposure. Our cell lines are also very sensitive, so we can't
very well grow bacteria. We certainly can't do long fermentation experiments with our intestinal epithelial cells in the same space as our microbiological cells, because the bacteria will just kill them in the lab. So we're really limited in what we can do in cell culture. It's also very labor-intensive work, which makes it expensive. I sound probably quite downbeat there. I'm not. I'm just trying to be realistic to the limitations of the gut models, and why we need to take the models into human studies if we're really to understand the role of the microbiome in health. Having said all that, let's move into looking at how we use gut models to inform our human studies. The first thing I'm going to look at is some examples of some of the work that we're doing in the area of appetite on this topic. If any work in gut microbiology, you'll be very familiar with data that looks like this. This is data that we've pulled off of a human observational study, it was actually a human intervention study, but this is baseline data. This was a cohort of about 40 women, and we looked at their microbiome at baseline and noted that women of a healthy body weight have a different microbiome to women of an overweight or an obese body weight. So the healthy women have more Bacteroidetes and fewer Firmicutes. These are phyla-level groupings of bacteria. Obese women have more Firmicutes and fewer Bacteroidetes. We would love to say that we discovered this. We didn't. This has been known for a long time, but it begs questions as to whether the bacteria or the microbial composition of gut is driving body weight, is causing us to be overweight or obese, or is it caused by our body weight? I.e., is it because we are overweight and obese and eating more that's shaping the composition of our intestinal microbiome? There is evidence both ways on that. This is from a Lay et al. It was a dietary intervention study, a weight loss study, in a group of individuals. They were put on 12 volunteers, put on a weight loss diet, 2 different weight loss diets, followed over the course of a year. And what they noted in these individuals, as they lost weight, their microbiome changed, started to represent the lean microbiome phenotype. So the ratio of Bacteroidetes to Firmicutes changed as they lost weight. This would suggest that it's actually body weight shaping the microbial community rather than the other way around. In contrast, this data from Turnbow et al., a very important study from 2008, in which they took germ-free mice and they transplanted into germ mice the microbiome of obese mice or of normal weight mice. And in the germ mice receiving the microbiome of the obese mice, there was greater body weight gain than in the mice receiving the microbiome from mice, which is very strong evidence to suggest that microbiome is actually the driver in body weight as opposed to the other way around. Now, the authors of this study concluded that the microbiome of obese animals was better able to leverage energy from undigested stuffs. It was better equipped to utilize our prebiotics, I guess. That was a bit of an assumption. We've kind of assumed differently. And we've assumed that perhaps the microbiome is informing how much we eat. Based that assumption on some work done nearly 50 years ago now in ruminants. So back in 1970, Bailey McLaughlin
noted that if you inject propionate into the bloodstream of ruminants, they stop eating. It's an anorectic signal. So propionate is one of our chain fatty acids. Ruminants clearly produce it in their stomach on receipt of food, but we also produce propionate in the gut. And we know it's a trigger for the short chain fatty acid receptors that are expressed along the length of the intestinal epithelium, GPR41 and GPR43. And these receptors seem to trigger satiety responses in the host. So there is this model that smarter people than me have come with, whereby propionate signals the vagus nerve, and that helps switch on our satiety signaling, or switches our hunger signaling, our appetite signaling, and tells us to stop eating. So we wanted to investigate this, thought that prebiotics could be used to produce propionate and indeed other short chain fatty acids in the gut that might influence our food intake. To study this, we started out with a study of a prebiotic known as resistant dextrin. So this dextrin, normal dextrin, maltodextrin is digested very, very quickly, but resistant dextrin is digested and makes its way to the colon. It's a candidate prebiotic like. We applied resistant dextrin to our full 3-stage continuous culture batch model, or fermentation model, not batch model. And we looked at the amount of short chain fatty acids coming off of that model. And you can see here, this is vessel 3, this is vessel 1, vessel 2, vessel 3, and you can see significant increases in the concentrations of acetate, propionate, and of butyrate coming off of the off of that fermentation. So for those not familiar with reading this data, this is steady state 1 in the continuous culture process before the prebiotic has gone in, steady state 2 after the system has adapted to the prebiotic. And you can see an increase in the short chain fatty acids. That's what we're looking at here. And this is in vessel 3. So great, we thought this is a prebiotic that can be used to increase short chain fatty acid and propionate production, certainly in vitro, and we would imagine that that is in vivo. So the next thing that we wanted to do is on a human trial to see if this had any effect on food intake. We ran what we call the Nutrisat Study. This was a double-blind, placebo-controlled crossover study. So all individuals, both treatments. It was an acute within chronic study. And by that, I mean individuals were given the food every day for a month. I think it was this first study. It was a 4-week intervention. They were given prebiotic, asked to consume 14 grams per day of the prebiotic, or a maltodextrin control. And then after 4 weeks, we brought them into the clinic, and we put them on a wild and for 3 weeks, and then they switched to the other treatment. On the acute study days, we brought them into the clinic at baseline and in the middle of the treatment and at the end of each treatment. 36 volunteers, they were both overweight and normal weight. And our primary endpoints were how much they ate during the study visit and how hungry or full that they reported feeling. So how satiated. This is how the intervention study day, the acute day went, if you like. So they had been eating the prebiotic every day for
for the study pit or the maltodextrin control. They arrived at the clinic in the morning on day 14, day 28, or at the baseline day. We asked them to fast overnight. We gave them a set meal the evening before. Asked them not to eat overnight. They arrived in feeling like they needed their breakfast. We asked them using validated questionnaires, well, what we call visual analog scales, as a measure of appetite and hunger and fullness. And we took these measures periodically through the day, through the intervention day. Took blood samples for measuring appetite hormones. We gave them a fixed breakfast. We gave them prebiotic about 10:30, as they had been eating through the intervention. We gave them an ad libitum meal. So this was a meal, it's a pizza-based meal, in which we gave them a full plate of food. We asked them to start eating, and we came in every couple of minutes and took away the emptying plate and replaced it with a full plate. And the idea here is that people don't recognize those visual cues as to when to switch off consuming food, and so they keep eating. And you get people to kind of overeat or eat almost this way. And then we did the same thing in the evening. So we were asking them how hungry they were, how full they were, how sated they were throughout the day, and we were measuring how much food that they were actually consuming. In the food, the amount of food that they were consuming was affected. So they just consumed the same amount of food on either study arm, which was a little bit pointing. The prebiotics certainly induced changes in composition microbiota. But the really interesting finding is when they arrive in the clinic in the morning, the individuals given the prebiotic reported feeling, so they had been eating this prebiotic every day for weeks. They reported feeling fuller in the morning. So they arrived in the clinic, and before they had their breakfast, they were already feeling like they didn't need to eat. Unfortunately, it didn't affect their food intake through the day, but still that was an important finding for us. We wanted to know why it didn't, the food intake through the day. So we performed what we call the Nutrisat Study. In the Nutrisat Study, we reasoned that, well, the resistant dextrin ferments quite quickly, produces lots of propionate or lots of short-chain fatty acids relatively quickly. What we needed was a prebiotic that would ferment more slowly, so that we had a steady release of the short-chain fatty acids over an extended period of time. We wanted a prebiotic that would be producing short-chain fatty acids here, but also here, if you like, in the fermentation process. Because anybody that knows anything about appetite will tell you that food, the postprandial response to food, get this spike of sugar and nutrients in the system that makes you stop eating, and when that dissipates, you start eating again. You start wanting to eat again. So we thought, well, we really want to affect energy intake. We need to maintain that over the course of the study day. So we reasoned we needed to create a blend of prebiotics that would produce propionate very early and very late in the fermentation process. To do that, we first did a pre-screen in the batch culture setup that we spoke about before. We looked at lots and lots of prebiotics. I think we looked at 11 in our pre-screen. What we were trying to do was identify ones that would produce lots of propionate, both after 48 hours, and those that would produce propionate earlier at 24 hours. So from this pre-screen, we identified 4 prebiotics of interest. India, which was quite good at producing propionate early, arabinoxylan, resistant starch, and glucooligosaccharide, which were quite good at producing propionate late in the fermentation process. So we created the 50 blends of these prebiotics, and we applied them full 3-stage continuous culture model here.
look interested very much in what was going on here in terms of propionate production, but also what's going on here in terms of propionate production. Of the three 50-50 blends of probiotics, the inulin and arabinoxylan was the standout propion producer. So you see it here, this is in vessel 1, lots and lots of propionate, but in vessel 3, still producing more propionate than any of the prebiotics that we looked at. And so we've taken this forward into a trial, a human study, that was set up in exactly the same way as the Nutrisat study. We call this the MixSat study. Same acute within chronic design. Volunteers ate the prebiotic every day for a couple of weeks. We brought into the clinic. We measured appetite and ad libitum intake during the visit day. And we put them on the washout. We did the same thing with the control, or either way round. These are the changes in microbiome. Well, not microbiome. I guess microbiome is the right term. This is microbiology measured through fish. So it's not the full spectrum of the microbiome. It's specific microbial groups that we were interested in. And there were changes in microbial composition. But also big changes in short-chain fatty acid production. Although notably, the biggest of these changes in acetate. And the change in propionate production in stool, or the propionate we could measure in stool, was perhaps less pronounced than it was in the gut model. So there was an increase, but in the gut we saw great increases. So we were a little bit disappointed with just how much propionate came off in this setup. Now, in contrast to Nutrisat, we saw no effect on people's perception of how full or hungry they were. So they didn't report any different in terms of their appetite. But in the ad libitum meal, they consumed less. So this was after the prebiotic. They ate less by about 40 calories, which doesn't sound much in the context of a meal. You know, people were eating about 800 calories in these meals. But if you think about weight gain and weight loss, 40 calories per day over the course of months amounts to several kilos. So if this was extended, it has the potential to influence body weight. Now, clearly, we would do longer trials, perhaps trials in a weight regain population, in order to confirm this. But for us, an exciting finding. We had used a gut model, or a series of gut models, to intelligently design a prebiotic that can influence food intake. So that was one of the major important take-home messages from studies. Prebiotics, if you think about how you're going to use prebiotics or functional foods that influence microbial activity, if you think about the outcomes that you want, if you think about using a gut model to specify those outcomes, and in our case, the outcome was increased propionate, you can apply them to achieve directed, targeted responses in microbial community activity that might influence host health. So that was a powerful outcome. What was disappointing for both studies is that when we looked at the change in the microbial composition in the human stool samples, the changes in the microbial activity, they differed somewhat from the changes that we saw in the gut model. So the resistant dextrin, the blend of prebiotics, induced slightly different changes in our human volunteers did in our gut modeling work. I think the cause for that lies perhaps here in this data. This is data from a different study, this microbial composition. This is a parallel study, so two separate groups of people. And if you look
look at the two separate groups of people at baseline before they received their intervention, what you're seeing is differences in their microbial community. So that there's actually 20 people in each of these groups, and this is a mix of their microbiome. But I think it's important that we recognize that these intrinsic differences we have in our intestinal microbiome, what we might term enterotypes, the structure of our bacterial communities differs between each of us, and that may lead to different responses to an intervention. And that's not something that is factored in very much when people run gut models. People don't tend to look at starting microbial structure. And it's certainly not something that's factored in enough into human studies. And I think going forward, that's perhaps one of the lessons that we all need to take, that when you're doing human studies into gut health, you need to really consider baseline microbiome before you start. All right. So that was an example of how we've used gut models to inform human studies in the area of appetite. The second thing I want to talk about is how we've used gut models to human studies in the area of genotoxicity and colorectal cancers. So I've come at this, my long-term PhD interests really were in the relationship between diet and cancer. And we've had this long-term troubling question posed by the epidemiologists. Note that red and processed meat are very strongly associated with colorectal cancer risk, but curiously, white meat and fish and chicken and so on don't seem to be, or if anything, a protective colorectal cancer. Certainly neutral best or at worst. So the question was why is that? What's different about them? Related to things going on in the gut. We started looking at this a few years ago in a batch culture setup, looking at different sources of protein, different sources of nitrogen. We reasoned that there were maybe different amino acid profiles in these different foods, and how they produced fermentation supernatants that might be genotoxic or not. So this batch culture work, we had a variety of sources of nitrogen, variety of amino acids that we used as a major substrate in this batch culture experiments. We lifted the supernatants from the batch culture supernatants and measured the ability of those supernatants to induce DNA damage in cultured epithelial cells. And we know that there was quite a bit of variance depending on the amino acid source in terms of genotoxicity. We then did some metabolomics on those fermentations, and we looked at the different metabolites. Some of those metabolites could best predict the genotoxicity of the fermentation supernatants. And one that emerged as being very interesting was this one, cresol. This is very strongly predictive. It was our best predictor using regression models of genotoxicity in the fermentation supernatants. Cresol is interesting because we've known it's present in the gut, but it doesn't really appear in very high concentrations in stool because it's absorbed and it's metabolized in the liver and excreted. And so gut physiologists have ignored it. But for any kidney physiologists out there, it's very important because it is a recognized gut microbial toxin. So it causes kidney failure or acutely toxic to the kidneys. So I wanted to then study whether or not it was genotoxic in the gut, and with a couple of PhD students do this work. Nok Pirach, who is a fantastic PhD student from Thailand a few years ago, started this work, and Ayman Ali, who's a more recent PhD student,
replicated it using different lines. And both students noted that with increasing concentrations of 4-cresol, you got increasing levels of DNA damage measured by the COMET assay. So these are cultured epithelials treated with 4-cresol, and you get higher levels of DNA with increasing concentrations of 4-cresol. And importantly, these concentrations of 4-cresol are very achievable in our gut models. So we see these concentrations, and they're capable of inducing damage in epithelial cells. They also influence the growth of epithelial cells. So this is epithelial cell proliferation. So we measure this just in flow cytometry, very basic measure of cell behavior in tissue culture. And it is disturbed, it's perturbed by 4-cresol. And the other thing that they do is they damage the integrity of the gut barrier, or the 4-cresol does. So we were then very convinced that we were onto some potential exposure that might differ in the gut according to the source of protein that we were consuming. Maybe this is why chicken and white meat are less associated with cancer than beef and protein. I had some discussions with Gibson about this, and Glenn had a PhD student working about the same time, Edna Nyangele. I don't know if she's ever published this work, but what she noted was similar findings. She's looked at 4-cresol concentrations by protein treatment. What she found was muscle protein produced much more 4-cresol when matched for amino acid content than did soy protein. Had access to a Mani cohort study. This was 400 people being studied in Oman. We had stool and we had urine from these individuals, and we had self-reported dietary intake. And what we see is that people who report eating more protein actually excrete more of this 4-cresol, so this toxin in the system. So that kind of brought us to the place, well, we need to do an intervention trial to look and see whether or not meat is increasing the amount of 4-cresol in human volunteers, and will that affect the toxicity of their stool cells. Our work was kind of interrupted because it kind of got there around about the time that I left Reading for Northumbria. But the first study that we ran at Northumbria was what we call the Microbial Study, very much informed by that gut modeling work and the need to evaluate the role of meat in 4-cresol synthesis and colonic DNA damage. So I don't know if people are familiar with corn in Thailand. I don't know, do you have this as a food product? Perhaps not. This is a wonderful product produced by fermentation of a mold called Fusarium nucleatum. It produces a very high protein, very low fat, high fiber food. And they actually make this just down the road from us in Newcastle, in Middlesbrough. So what I thought is when I started at Newcastle, or at Northumbria, I thought we could run an intervention trial comparing meat to mycoprotein and measure fecal genotoxicity, measure the production of genotoxic metabolites, and look at things like the metabolome. And we had secondary measures related to cardiometabolic health. So we ran a randomized investigator blind control trial. It was a crossover trial, 20 healthy volunteers. We asked them to consume 240 grams of meat per day or 240 grams of this meat alternative, this corn. And we provided all of that food. We actually got corn to provide the food,
pre-prepare it so that we as investigators had no idea of what the individuals were consuming. This was the trial structure. It was a crossover trial, food diaries, adults, 14-day intervention. We collected soil at the start and end of the intervention. We collected blood and urine and all the usual things we do. So this was our primary endpoint, fecal genotoxicity or fecal water genotoxicity. So we took stool samples off, we made aqueous extracts of those stool samples, and we measured damage using the COMET assay. We've invested in a bit of kit called which for anybody that has run COMET assays, I really recommend. This is a 96 well high throughput system for doing COMETs. This is an individual well, and you can see how organized the COMETs are if you're familiar with this work. These are individual cell nuclei that we've produced DNA damage in, and then you put them in a electrophoresis gel, and the spread of the nuclei is a measure of the amount of damage that you've done there. And there's automated software for this, so it takes all of the user bias out of the setup. It's a really, really neat bit of kit. And these are the findings. So this is baseline mycoprotein. You can see at the end of the study, DNA damage has gone down. This is baseline meat, and at the end of the study, unsurprisingly, the high meat diet increased the amount of DNA damage. And this is statistically significant. So still writing the manuscript, but an exciting finding. So meat causes DNA damage or increases DNA damage inducing capacity of stool, and the mycoprotein decreased it. So what's the cause of that? Well, unfortunately, we haven't been able to find the 4 critical in very high concentrations in the stool. We measured nitroso compounds. So nitroso compounds are known DNA damaging agents that are associated with red and processed meat. And unsurprisingly, nitroso compounds have gone down with the mycoprotein and have gone up with the meat in a manner that really fits very neatly upon our genotoxicity data. For like match, if you like, for the genotoxicity data. So this may be the primary driver of genotoxicity that we're seeing. We've done more advanced metabolomics. This is from our nifty ThermoIX, and you can see all these annotated peaks. We've got about 800 annotated components in our fecal samples. Are trying to do some complex regression modeling to try those metabolites to the genotoxicity, you can see it's a rather complex model because it's just the amount of data that we've got. So that's kind of in process we've got to with this. But the last thing I want to talk about is how we might use human studies to inform gut models. And this is called this MicroMeat Plus, because this is really gut modeling work that is formed by what's gone on in that MicroMeat study. So one of the measurables in our MicroMeat study was microbiome composition. This is 16S amplicon sequencing data. This is phyla level data, and you can see that if you look at phyla level data, the changes are relatively modest. But for non-microbiology, their phyla level is like comparing countries. It's a very broad spectrum way of looking at the microbiome. When we looked more at genus level changes, we noted a lot of changes in geni that we would consider important for health. So things like Akkermansia went way up with the mycoprotein and down with the meat. Roseburia, really important butyrate producing microbiome bacteria, gone way up with the or gone a little bit up, I guess not way up, with the mycoprotein, and a little bit down with Barnesiella, Doria. These all increased.
Barnacea increased with the mycoprotein. Dorea decreased with both treatments. Other changes included the lactobacilli and bifidobacteria, things that we might traditionally call probiotic type strains of bacteria. So we then asked the question, what's good about mycoprotein that might be associated with these changes in microbial community composition that we associate with health? Is mycoprotein a prebiotic? We had to go back, I admit, because I didn't know very much about mycoprotein. Mycoprotein, it's a fungi or mold, and it has a mold fungal type cell wall. I don't know if there are any mycologists on call, but fungi have this cell wall composed of chitin, of beta-glucan, and of mannans and manoproteins. And the beta-glucan is actually really interesting because it's different to oat beta-glucan. Beta-glucan has a 1,4 bonding that you can see here, this beta-glucan, whereas fungal beta-glucan is more branched. There's this 1,3,1,6 structure. People in the past have the fungal glucan and said, well, it's not much of a probiotic, not much of a prebiotic. It doesn't support the growth of bifidobacteria, which kind of trusted what we had seen in our intervention study. So we thought, well, is it bifidogenic? Is it a potential prebiotic? So we started back into some gut modeling work. The first thing we did is we isolated the different fiber fractions from the cell wall of the fusarium of the mycoprotein. We isolated the glucan and the manoprotein. We've just started looking at the mannans and the manoproteins, but we have already done quite a bit of work on the glucan. First thing we did was just some simple monoculture fermentations of glucan, of the fungal glucan with bifidobacteria, but also with Bacteroidetes, various strains of Bacteroides. As is the monoculture growth of bifidobacteria on what I'll call mycoglucan. And you can see it doesn't grow at all. It's not capable. Bifidobacteria just aren't capable of using fungal glucan, which is a little bit disappointing. But the Bacteroidetes are very capable. We know Bacteroidetes, we know quite well as a primary degrader of fiber. So this didn't really explain why we were seeing changes in things like bifidobacteria. It's not bifidogenic. But we wondered then if maybe the Bacteroidetes set up that fiber, prepare it for utilization of bifidobacteria. So we did some co-culture work where we grew bifidobacteria in the presence of Bacteroides on beta-glucan, fungal beta-glucan. This is bifidobacteria on their own. This is Bacteroides on their own. This is the bifidobacteria growing in presence of the various Bacteroides strains. And you can see that the bifidobacteria will grow quite avidly. You've got some Bacteroides in the system. So Bacteroides seem to be setting up glucan to allow the bifidobacteria to use it. And what was really exciting here is that different bifidobacteria will grow differently well with different Bacteroides. So there is specificity between the Bacteroides and the bifidobacteria, so the sort of the pathways of digestion, if you like. The next thing we've done is some instead of co-culture, we've taken the Bacteroides, we've grown it on the beta-glucan, we've removed the Bacteroides cells, and we've added into the supernatants the bacteria. And the bifidobacteria will grow really well on the supernatant of the Bacteroides, which suggested to us that it was a direct product of glucan digestion that the bifidobacteria are utilizing. This is some HPLC traces of the breakdown of those sugars. And what we see is that different Bacteroides are producing different oligosaccharides
when they break down the beta glucan, so they're capable of producing slightly different foodstuffs that enable growth of slightly different strains of bifidobacteria. I've teamed up with a really good enzymologist at Northumbria, and he's doing a lot of work now trying to elucidate the enzymes involved in these processes. And we've come up with this model of cross-feeding, if you like, in which the bifidobacteria or the Bacteroides are initiating the process of beta-glucan breakdown, and they're producing sugars that then enable what we call oligosaccharides that then enable the bifidobacteria to act upon it. What we need to do now is take this up a step further and add complexity into this model in a greater, in sort of a more mixed culture setup, and fully explore these pathways. But that's where we've got to. So I should work really as a way of showing how our human study has taken us back into the gut model. The importance of the gut models in highlighting these sort of, or illuminating the mechanisms of prebiotic activity for a foodstuff. So kind of all the examples I want to look at. I thought I'd just close with some thoughts on how we perform human microbiome studies going forward. I think just as we need to be cautious about what we can interpret from gut model samples, we need to be very cautious about what we can interpret from stool samples, because samples are only reflective of microbial composition in the very last portion of the bowel, when all of the really interesting activity going on in the cecum, and we're not really able to capture that. So when we try to measure cresol in stool, we totally miss that. It's not there in very high concentrations, but it may be there in quite high concentrations in the gut. The technology in microbiome studies has been amazing. We've got sequencing technology giving us an overabundance of data. We've got metabolomics technologies now that you saw there. We had 800 annotated peaks from metabolomics runs. It's impossible for us to, without good bioinformatics or without the development of bioinformatics, it's really impossible to us to get a cognitive, or at least to me, because my brain's not that big, to get some cognitive grasp of what's going on in the enormity of that data. And we need better bioinformatics tools there. But I think the other element to that is that if we want to use these multi-data, these multi-omic tool sets, I think we really need to start doing bigger studies, because we do these interventions in 10, 20, maybe 40 volunteers, lucky, and that's a huge study. But when we look at the abundance of data that's coming off, we're not really powered. All of these studies are very underpowered. We want to harness all of that data that we're able to collect. I think what's really, really needed, and what would be really welcome, and it would definitely welcome in Asian populations, because I think in European and American populations, I think the literature is much more swayed towards those. But what's really absent is prospective studies. So studies where we measure microbiome in healthy individuals relatively early in life and follow them up and look to see what's happening down the road. They are really absent, and I think people are trying to catch up now and using stored stool from EPIC to try kind of backtrack on that. But I think new studies in different populations would be really, really welcome. And I also think that when we're considering human trials going forward, we really, really need to take into account enterotype before we start trials. My very closing thoughts. Gut models allow to generate good hypotheses that we can test in human studies. But we need human studies to explore wider health impacts, wider outcomes. And we should also
also be leveraging our human studies to generate new hypotheses for further gut model work, which is both good science, but also I think that mechanistic insight is necessary if we're working with food manufacturers who want to make health claims on their foods. And that's just an image of the Hadrian's Wall for any Game of Thrones fans up there. That's starts in Newcastle and runs across the top of England. But yeah, that's all I want to cover. Thank you to these amazing people that have worked in some or another with me on these studies over many years now, and long may it continue. Yeah, if anybody has any questions, happy to address those. All right, thank you very much, Daniel. So now we are opening for the question from the live stream on Facebook. So I would be very happy to translate all Thai question to you for your session today. So do you have any question from the chat box, please? So I would like to begin with first question from myself. So actually are really interested in the transition from the study in from the gut model to the human trial. So, but I wonder if it's possible to jump from the result from the gut model, which has done in the reactor, to the human trials without the animal trials. Sorry, muted there. Technology. I think that's what we tend to do. I think if you're working with food manufacturers, it's very rare that they actually want to do animal work because it's not good branding. It's also it all makes sense, I think, to do that if you can avoid the animal work. I think from an ethical perspective, it makes sense to do that as well. I think there are important mechanistic insights that we can't get from human trials and we can't get from the gut models. My postdoc was actually an endoscopy-based study where we were able to take biopsy samples, and some of my colleagues were doing work, intervention. I was running an observational study. Some of my colleagues were doing interventional work, taking resistant starch, for example, and taking biopsies there. But the problem with that human study is that when you start to add in bowel prep and everything else, you're tending to change microbiome composition, and you're also typically doing those studies on people who aren't very well because you have to do them in an endoscopy clinical setting. So those human studies approach, we're trying to set some work up with some guys at Imperial at the minute to do some intubated studies, which would pass a tube down from the mouth all the way into the cecum, and you can sample there, and that they potentially a way of giving you mystic insight that you would normally get from a mouse in a person. But obviously they're very expensive and they're ethically borderline as well. So I think the limitations for the human studies if you're only collecting stool, but I think there's still a lot to be gained from them. So let me clarify a little bit for the product registration with the FDA. I mean, like you could explain in the case of UK that do you need to do or they require the evidence from the animal study to register the product, I mean. So there will be toxicological assessments of novel foods in Europe. I think we're still bound by EFSA. We've had this craziness with Brexit here in the UK, and people are trying to reinvent law. But in Europe, traditionally, we have the European Food Safety Authority,
certainly do toxicological analysis of novel foods, and that will require animal work. But I think more generally, if you're thinking, so we work with corn, which is a vegan or a vegetarian food product. They just don't want people doing anything to do with animal work because it's terrible to business. Yeah. It's terrible for the business. And I think more generally, unless you need to do them, kind of the opinion we shouldn't be putting poor animals through things that unless there's a really pressing case to do that. So yes, I see what you're saying from a toxicological perspective. If there's an unanswerable question that is fundamental to health science, but if it's a question related to selling a food, I think that argument is less strong. Since if you think about some compound that we usually consume it as it's probably the derivative versions of the food that we consume every day. So I am not sure if we need evidence for the toxicology in the animal study. Well, probably not, because it's not. If it's if it's routinely consumed, it would come under novel food regulation in Europe. The second question about the cost. So many companies in Thailand right now are developing the functional food from many resources that we produce in Thailand. And if they are interested in doing the human trials in the UK, can you give us an idea about cost of the experiments and all that we need to pay there to get the result? So it depends where you do them. We have been quite lucky at Reading or Northumbrian that we've got a matched funding scheme, and we would do these studies through PhD students. So the matched funding scheme, normal cost of a PhD is about 90,000. Great pounds. I don't know what that is in Thai baht, but and also we have been working with this match funding scheme for a couple of years now, which has been quite good, and the university will put up the first sort of 30,000. So it works out at about 55, 50, something in that order. I think at Reading it was normally 90,000 was the standard ask PhD student. But then if you wanted the work done very quickly and more comprehensively, it might cost a lot more. So the Nutrisat study, for example, that we ran, there were a lot of measurables in that, and I think that ended up it was nearly £250,000. But there were a lot of staff involved in that. So it can be. It really depends what you need as outcomes. Okay, thank you very much. So we got a question from the chat box from Facebook live streaming. It's quite technical question actually. The question is sensitive to oxygen. For example, Prevotella is common gut bacterium normally found in Thai people and is quite sensitive to oxygen. To avoid the bacterial death during the fermentation into the gut model, could you please let us know how do you deal with this problem? Any specific techniques for fecal collection? So we typically just use anaerobic packs. You'll have them in any microbiology lab. We supply them to the volunteers. If it's for a gut model, we want to collect samples very fresh. It's typically someone who works in the lab will donate a sample. We will, as soon as it's collected, we'll stick an anaerobic into the bag, the collection kit, and try to get it across into the gut very very quickly. But yeah, there's not an easy solution there. There is going to be loss. You just kind of have to accept when you're running a gut model, there is loss of strains. I think I know that
Anisha at Reading. Anisha, I can't say her surname, but she works with Glenn, so Glenn will be on the paper. I know that they've done a review very recently on sample processing, so that might be worth a look. Okay, thank you very much. So I think today we ran out of time for the session today. Thank you very much for interesting talk, and we hope that in the future we would we would have more collaboration or the lectures or any kind of research collaboration with you in the future. So on behalf of the food monopolist at Kasetsart University, we really appreciate your time and your talk today. And thank you very much for participating in our workshop today. And I hope you have a great day today. And I hope we could see you in Bangkok sometimes, you know. Well, that would be nice. But, I have given Sudapan my slides there. Feel free to share those if people want, and my email address is on there if anybody wants to get in touch. But thank you so much, and cheerio. Right. Have a great day, folks. You too. Thank you very much. So, ครับสำหรับเซสชันวันนี้นะครับก็คงจะเสร็จสิ้นวันนี้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเวิร์กช็อปนะครับ Model for Functional Food Study นะครับที่จัดโดย Food Innopolis at เกษตรศาสตร์นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สนใจเข้ามาฟังเลคเชอร์จากอาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็จากดร.เนลนะครับจาก University of Northumbria University จาก UK นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเรายังมีเซสชั่นต่อนะครับผมอีก2ช่วงด้วยกันนะครับเป็นช่วงเช้านะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนเที่ยงนะครับก็จะมีทอล์กจากอาจารย์ดร.สุนีทิสินประเสริฐนะครับผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษจากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพคณะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ต่อมาด้วยเลคจาก Professor มินเซ่เหลียงนะครับจาก School of Industrial Technology University เซนมาเลเซียนะครับจะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ gut brain นะครับ A view from the perspective of gut microbiota นะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับวิธีการนะครับแล้วก็การเตรียมตัวอย่างนะครับวิธีการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์สารนะครับว่าจะเป็น functional food นะครับหรือว่า functional ingredient ใน gut model นะครับโดยอาจารย์มัสลินนักภัยจิตนะครับแล้วก็โดยผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Sartorius สิงคโปร์นะครับก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับการใช้งานของระบบนะครับที่เรียกว่าชามโมเดลนะครับเป็นเบลเรีแอคเตอร์นะครับซีรีส์นะครับ6ถังด้วยกันนะครับของ Bellstat B นะครับ D.C. นะครับจากบริษัท Sartorius นะครับผมก็เป็นท่านที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมาบรรยายให้กับผู้ประกอบการแล้วก็นักวิจัยได้ทราบว่าถ้าต้องการที่จะส่งตัวอย่างมาวิเคราะห์ในระบบนี้เนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวอย่างอย่างไรนะครับมีขั้นตอนการวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือข้อควรระวังแล้วก็ใช้วิธีการวิเคราะห์ใช้เวลาเท่าไหร่ในการตรวจสอบคุณสมบัติของสารของท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมขออนุญาตปิดรายการเพียงแค่นี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจเข้ารับฟังท็อปในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านคงได้รับสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารของทุกท่านนะครับแล้วก็กันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม